ngasi su mahausa-gumna Sanalaibak Story Collection na mayamgidamakta nungairaba wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Mamit Udrabi Rajkumari leisna. Wari asibu ibirakpana Nanaosana Wangkhem. Hauzik mayamgi maphamda wari asi kudol tamjari. Mayam punna taminarasi. Laibak amada ningthau salai kauba amadi mahaki nupi maharani leisembi makhoi anigi masanupi Rajkumari leisna kaubi ama leirami. Adubu laibak thiba amana Rajkumari leisna anganba saruk uba phanglamde. Mamit Udrabi Rajkumari haibadu oirami. Nong mamagi senu asanbi thoibi Rajkumari leisna bu samiduna mapanda puthokpirei. Thoibi na mazaibe ma mapana sida phamlasi haibra kamai tawbano. Senu mafam sida ngihak leike. Aduga lekolda amuk sasi. Hoi phagani mazaibe ma. Leisnana Senu aise angan basaruk uba phanglaroidra. Rajkumari leisnagi nungaitana hairakpa waduda magi senu thoibi mapi irachelei aduga tapna Rajkumari bu themjinbiba oina. Mazaibe ma karigi pukning sontaribano. Iningthau salainasu atopa leibaktagi amaiba kaya ama kauduna mazaibe mabu layenglibasidi nongmadi mazaibe mabu mitsoidana urakaniye. Nangnadi aibu wakini haiduna wa kaya ama hairi. Aduba seno aidi wadaba ngamde. Mazaibe ma aduk haknasu wakal piksin bigano. Farise Laikolomda ngihak zalusi. Nangbu warabra. Wadi mazaibe ma aigi ithau pangthokpada karigi wagani. Adudi chalasira mazaibe ma. Chalasi. Salaina Siza Iningthau Aigi isa leisna si Mapaina Isabu punsigi oina sangsarasigi phajabasi uba phanganba ngamlaroidra. Mapa ama oibada matik yamna chadaba haibado ai oirini he Siza. Iningthau mama oibi aisu isagidamak wadaba ngamdedo. Mathakta makhada kanasu leiba nate. Manidagi henbi isani. Adubu nongdamba mana kari sangengbu tamligaba khangdre. Aigi isa leisnagi maphamda oiribase iningthaugi amadi mama aigi iraldi nate. Isor magi changeng haibaduni iningthau. Khangdre aigi leibaga sidagi amaibi kayana isabu yenghale adubu phaba kaubu leitre. Atopa leibak singdagi amaiba tanaduna yengle phaba kaubu leite. Mama Siza ai haifam khangdre. Asamna ningthau salai amadi maharani leisembi masanupigi-damak awawa potlum amaga loinaraga adumak lei. Masabu mamit unabagi-damak maiba maibi tanaduna yengi adubu phabagi mami amatadi uramde. Maram asina ningthau amadi maharani tafam khanglamde. Memsana Imagi bungo nangsibu imana karamna ngangnasige. Manina Ima ngangbam thokpa adum nganglibadudi adudagi kari ehenba amu ngangkige haibano. Hai mahasandan nama aina ngangisi karino haina khanthadana nangna ngangidu kaino. Hoi ma nasabu kaido haibano hairose nasa tari se nakonga se singdolage se. Mani asi hairaga manakonga du khudombina singdokpadongna tawi. Aduga mamada mana adu thangjili. Hairo tare haibagumna mama adu masagi mi usitabagi matawadu ubada sauningladuna sangsillaga masagi mana adu leithali. Mani mama na mana tikatana leirakpaduda naraduna lauri. Ayema ima sire kaino as thado ima na yemi ima as karigi thadopa ha mama ina nganglaga usitaba matawatpa tawkhigadra matungda tawriba ima thadoba as sinda chana tadore thadome
Masagi mana leiri bado memsa thadui aduga napangal aduk chauraba kallaba kai tarana ganate kai kunthana charaba suloiba ngamlaroi na sado chari badi nungtigi ahawba saningi thabakti su haibadi yade thabak suba haite subam leite ama amu hai ama amu khum nangbu hayeng kari charaga hingdawrigi haiba imagi bungo ima nasa se poloida nungayu haina tami hairiye nahali taw tompo hoigi lai lokhotpa numito aduta maibina hairamliba nasa nungai rakhini ima kayam gwarun memsa masagi wahai sing aduda porok chai hai suning daba katan kana nangbu poloida nungai rakhini haige ha thabakti sudia suraga sen talaga nungai rakadaba khangabra sudana mataw karamna nungai rakadawrige ha solaba nama aina suraga chani dona leiriba isa ibungo nang se imangak taba ngamde ko nang imana du yamna wari du karigino me waru no ima nasa no madi sen paiba inai shenaga seba soidana tawrakiduni ma asi haina haina mani imungda sankhirami mama adu chakna lehawi memsa pendana masana sankhibadu sonduna lehawi aigi sase uthokpani da ko asonbi ipangal mayeng tarbi mama aina suraga chariba mase ai bu karamna ngangnara sige ba ibo thabak su haibasu yade karamna tawrasige aibo memsa asi sona inkolomda henjang hekpa changkhirami imungda sangkhiba mani phamungda longna hiplaga matomta haijai akhoi ma jadiba ngangjaningraba ai uba yadeba ngangdoiga chaidoiga pelabane ha isu sen taninglibane lamphai da chalaga sen tan musu tale adudi khulsida thabaksu suningai leite sida boi ba kaido habno isu khangrad tumbu tumge kande mani asi hairam laga phaijap singkhalaga tumkhirami somda lekai miwa ngangnabi khara kana gi wari puthongnaraga wathi ngangnarami magi imungdi iyeng dana santina ise nangbu paw matabro nganbina kari paw no haise ai su khangba kuidri ining pokna tamlakpani haido du ko haido kaidawi santi bi manangbo ho ining thau sanai do magi masanupi do mamit udi haine manai masen singna oisen sendana lei haine santi bi ma adubu khanglaga ekhoina kaidaru dawrige ningthaugi masa ningoni ngamnaba layeng khinida hoini layeng khini adubu iningthau salaisi masa pibasu amata popanate hayeng ahan oiraga laibak asigi ningthaudi mataw karamna oigani masanupi phange mamitangbi haibadu oire atopa laibak singi rajkumar singna iningthaugi masanupi sidi taloi oiningoi ho adugi dine angamba moina thokpa adumak tawrakani aton bai khoidi hingdogu tansilakleda kaidarugadage haina khalai ije migi wari sanaringai matamsu haukiba khanghaudre ai supando kalase thingzilagi namit pungta tare ini pokna yumdai so horamani nangsu hallo ko santi hoyo ise thingzillo ai su salagi ai khoigi di ai khoina pana chaka loiramani chale asulna makhoi anisu mayum da hanakhirami nong maning thau salagi sagol lanmi amana leibak aduda paudam ama laklami lanmi aduna taw da basu tahawro khang da basu khanghawro ining thau salagi paudam ama lakjariye madade thang ta sarik sarak thoidok hindok na hairaba mi oising konunggi lanmi oina hapkani haina hairakli leibak asida leiriba thauna faraba nupa oibasing thang ta thoidok hindok na hairaba oiba taragadi hayeng nongthil konunggi sana thong tamna lakpiyu haina paudam jariye sagol lanmi amana ningthaugi yathangi matung ina paudam balakpa adu tabada imungda leiramba mani mamabu kauri ima kailege ho karino thabak suningdraba supuklamla abro as khoima sidiba tanbam yawi wa amthagi tawbani haidogu tal karino itha thajadana isana imada wa amata haige haina tawrakpasidi imadi kibu kireda ima hairo ima tarage isana hainingbado ai konungda lanmi oina oiba chalage
Masagi wadada memsa masada yengi aduga isabu kari wakhandagi hairakliba adubo. Imana isada ngangbasida isana taningdre khanduna konungda oina layuragena khalabrani imagi mani. Memsa mapi tare mamagi matau aduda manisu mapukning nungsirami. Mani kapning liba adu phazalaga mamada haire. Ima nasa ima nangangba chaibada nasa saudi ima waraudi nasagi haija singjanabani khale. Aishu imagi mating pangningbanai. Ima ware habasu nasa khangi. Adubu aina langphaida thabak suba chakhraga imana yumsida natomta lehogani khanbada nasa chatpa ngamdabani ima. Konungda leibadi chap manadro. Ima langphaida leikhiba haibasiga konungda leiba haibasiga khetnagani. Konungda leibadi imabu uningi habada matam ama hektada imagi nakta lakwa yagani. Imagi matingsu pangba ngamgani. Langphaida leikhiba haibasidi aina halakadaba matam adu yaudriba phawbadi yum hanbasu yare. Ima nasasu umnama khangi. Imagi mani isana asi yawna gyan taramgani haibase mama oiribi aina khangludren he. Memsa si hairaga machabu konsinbiraga kapi. Mani su mamabu tapna konsinbi. Ima kakunuse. Imana nachada ngangbubu karigi sawbani. Nasadi kem khande. Imana ngangbubu na khale. Ngasi konungdagi sagolanmi amana hairamlibada adu tabadagini. Aisu pabungna thangta kayama tambirambana ngasidi konungda lanmi oina oiba phangjadore. Imagidi mateng kayama nasana pangba ngamjagadore. Isasidi matam umbada mai pakpada oyo mai thiba haibado isagi punsida leitabo oyo phagani ma nasta adum oijage. Lao lao imungda changlasi hoima. Asumna namit adusu haukhirami. Nonganbagi ayukni konung adu irang langi. Somda ningthau salai amadi maharani leisembi makhoi ani wari sanarami. Iningthau ngasi konungda lani oidoba khara thungadawribasibu makhoi kayano. Sija makhoi kunthra oirongani. Phaniyamdi yaumkhibani adubu haithoi singthoi watbana anamba oi. Phajana thangta da hairibasing ngaktani sanathongda leiribasing asi khandrabasingdudi magi leifamda hankre. Adubu sija makhoi kunthra gi manungda nupa macha ama yawi. Magi phiba murti kayada chinglemkhre. Masagi haithoi singthoiba amadi thangta da kayada heikrabano. Mahagase ningthawaina mamangda thengna hodabasi karigino khali. Ningthau salaina hairiba misak ase manibuni. Iningthau na hana thengna khidrabasu hauzik masana konungda laklabasidi karisu wabiruragano. Phare dudi sija ai mapanda amta thulukhi. Hoi phagani iningthau. Somda Rajkumari leisna amadi magi senu thoibiga wari sanarami. Senu mapanda langnaribase konungi lanmi lakani haibadugira. Hoi mazaibema mani makhoi phanayam lakbani adubu makhoi kunthata makhankre. Karigino adudi senu ipaning thauna pamdabagira. Madugi nachadi mazaibema ining thauna khankhidaba makhoi sing adudi thangta sarik sarak kaya heitaba oiraba mali. Maram asina khandabani hairi. Leihoriba singsina thoidok hendokna heiraba oiraba mali mazaibema. Oh phare ado senu mazaibema kari takpigadaba. Mazaibema bu chak lambirabra nanau pujaraklo haibro. Senu ngasidi chakhumda ibu puro. Aigi kada sum chabase nungaite. Ngasidi chakhumda sagi. Hoi phagani mazaibema adudi chatlasi nanaugi khutse paibiro mazaibema. Asumna Rajkumari leisna magi senu thoibina mabu sambiduna sakhumda puri. Aduga phambam leiriba aduda Rajkumari bu phamali. Thoibina sakthongbi sing aduda onsillaga wa hairi. Ise khoi mazaibema ki sak isingdo sembiraklo. Sakthongbi amana hoi semlaklagi hairiklami.
Asi hairaduna Rajkumari Leisnagi sa ising adu semladuna senuna sak pijarami. Adumna pijaringai Mama Maharani Leisembi adu changlei. Isa sak saramledana seno nangna inbirabra. Hoi Ima Maharani Mazaibe mana pijadre aino ine inbiragena. Thoibi nangse aigi isa Leisnaga pokminadrabasu pokminaba masin manaudagi aigi isa Leisnaga nanga nungsinabana hele nangse aikoigi isa gumbani. Ima Maharani aina sumazaibe mabu aiga hek pokminaba isegumna khalibani manau amana masi amada tawdaba yadraba thabakni Ima Maharani. Rajkumari Leisna amade Maharani Leisembi thoibi gi wahai aduda mapi rajilei Leisembi na phare phare noi animak aigi isa ngaktani. Leisna tazariye Ima nanauni inbiribado hauna sathuko aisuna paning thauki manakta amukta chalukhige isa sak sarabrana yengba sanglakpani. Phagani Ima asi hairamlaga Maharani su thokre. Thoibi su Rajkumari Leisnabu makhatana chak pijarami. Matam su nongma nongmagi hauki loiki asumna tha khara haukirami. Nongma ningthau salaina amaibi ama puraktuna magi masan pibu layeng halami. Amaibi thabana ngahak leiraga ningthau salaida amadi Maharani Leisenbida yenglaga tapna wa hairi. Iningthau Maharani nanaina asum yenglakpada Rajkumari gi mamitse Laison tinson tawdunasu phararoi. Amaibi thabagi wa aduda leiriba singdu mathwai nungaitana lei. Rajkumari Leisna kaplaga amaibi aduda makhut lonaraga. Abo nasugi mitse amukta uhanbiyo. Ai taibangi amamanganse yamna uninge. Ai ba taibang phawanbirakpa ipa ningthau Ima Maharani bu imit sinapi na yengseninge. Ayo mit amukta uhanbiyo. Rajkumari gi matau aduda mama mapa anidu mamittagi mapi tana kapi magi senu asangbi thoibi su kapi. Amaibi thabana asumna amu hai. Isu nupi ngaiko aduk hakna su pukning sonthakhinu. Iningthau nanai aroibo oina pambai amatang haijaki. Aina hairiba wasina karigumba ngamlaba isu Rajkumari Leisna se taibangi amam angal soidana uba phangani. Ima maibi pambai edu nasada amtu takpiyo. Isagi mitnabu ugani haiba oirabadi mapai thawai katlu hairabasu katchaki. Aigi thawai mangkhrabasu aigi isana sangsara sitabu uba phangani hairabadi Ima maibi amukta takpiyo. Ining thawna hairibado adumna tawgadaba natte. Ai hairage taro. Konungi kha thangbaromda chatkriba lambi asida chumna chatlaga turel asauba ama leiramgani. Maduda thong amasu leiramgani. Madugi thong adu landringai langadawriba misak adudagi I khara thongkhong aduda tahallamgani. Matam adudagi thong adu langani. Aduga thong adu lalaga khara chatkani. Aduga surung ama leiramgani. Surung adugu thong londuna leiramgani. Thong ado yetki khubak asina tarelak tapna thengani. Matam aduda lonsillaga leiramba thongdo masa matomtana hanglakani. Yamna cheksina chatkadabani. Surung manungda hek changbaga sa kaina khongba tawrakani. Akiba kayagi maong mataw tawrakani. Adubu kire haiduna mai leiduna halakloidabani. Karigumba mai leiba thoklabadi misak ado thawai mangkhini. Karigumba thawna phana changlabadi karisu tawroi. Surung adu manung hanjana changlaga pukhri macha ama leiramgani. Iyai aduda thambal chamaga nipangi leirang amakak satlamgani. Madubu hektuna purakadabani. Madu heke tawringai pukhri adugi lairembi ama thorakani. Lairembi ado phattaba natte aphabini. Mangonda thamoi sengna hairaga hekadabani. Thambal ado chayol tare ising asengbada ahumlak luplaga Rajkumari Leisnabu pithakpiyo. Chayol tare hek phabaga Rajkumari gi mitta punsiliba phi ase tapna hangdopiyo. Matam aduda Rajkumari taibangi phajaba pumba loina ugani.
ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯏꯕꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯂꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯉꯛꯅ ꯃꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯎꯠꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯖꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯆꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯃꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯈꯔ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏ ꯈꯔ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ 7 ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯁꯨꯔꯝꯗꯦ
machinda matom soli. Kaino, onthokna chawkrida. Asumna chawba kaidi. Mani aini imanu pokpadagi utri. Matau karamna ibu mahakalambanagani. Mani wakhal khali. Mana purakiba thangsang adu sadore. Kai adusu mani bu chiklage khanduna sensilai aduga mani tamna songsili. Mani kai aduna magi khubomda lakhirami. Mani chaina adu khangba ngamda laurami. Kai adu mani gi sadong machet adu chaduna lei. Mani su khanglaga magi khwangset oiriba phi aduna makhong adu I chentharaktanaba chetna kisili. Aduga kai adubu hatnaba thang adu pairaga phibam adu semlaga lei. Kai adusu mani bu hatlage matagumna songsilai. Handamukti mani makhada silaga kai adugi mabukta thang aduna chingki. Kai adu khudakta sikhi. Mani magi thang adu yepselaga makhong adu sekna lai. Mana asam lakpana pukri masa adu ure. Mani yamna ngakna yengi mafam adu. Karino. Onthokna phajakrida mafam asidi. Uwa hauribasida isang sanglaga. Ising asina lumandana higok masu sangle. Kaya da phajakrabana. Mafam asibu urubadagi isase. Awaba kaya adubu phakibagum tawre. Ai asumna leithokpa chumde. Iyaidana tom saliba thambal asi oiramba tai. Soidana oigani. Onthokna phajana pukning huna salidako. Leirangna hakti. Masi ai heklaga hannaba tawrage. Mani lay adu heknaba tawi adamna heknaba tawringaida ising adudagi lairembi nupi ama phawgalei aduga hai taibang mi oiba nahak aigi inag asida soidana lakani haiba ai khangi aigi leirang thambal ase heke haina lakliba natra nangna laklibagi maramsu ai khangi. Mani lairembi aduna hairakpaduda Makhut ani adu lonsinaraga lairembi aduda mamidagi mapita na haizari. Ima lairembi, taibang waiba apangbo aibu, lairembi na hakna nungsibiduna, lairang asegi ifamda sinabiyo. Aigi laibak adugi iningthaw salaigi, naitong poksabi Rajkumari Lekshnagi damak hek palakjawani. Lairang asina, Rajkumari Lekshnagi mit udriba asi, soidana ugani haibirei. Aduna lairembi na hakna, Lairang ase taibang oiba hakta sinabiyo. Mani lairembi aduda khurumi. Lairembi aduna ai pele lairembi aina penjare taibang oiba wo nahaki thauna lingjel lairembi aigi thamoina pele lairang thambal ase nahakna hektrabasu aina hektuna nafamda sinarabani. Asumna lairembi aduna lairang thambal adubu manigi makhut aduda sinarei. Lairembi aduna manigi makokta nanthabirei. Lairembi aduna matam pumbada nahakna tawruba thabak khuding mai paktuna mai thiba leitana laibak kayana nahakbu sakhangnaba oirasanu nangi sengjarabana thamoido lairembi aina khangle nangna lakliba mafam ase aki akhang ngaktani adubu nahak aki akhang singado thengnaramlaga aigi nakta yaurakli. Masidagi hankibadadi nangonda kananasu karisu tawraklaroi. Amambada lakpa nahakni. Lairembi aina mitrang oiba lambi ama semlabani. Lambi asida akiba leita chatlu. Lambi asida chatlaga poloi laklabada. Nahakna lambi adugi aroibadu yaubaga. Nangi khong aduna thangdoke tawdringai. Lambi aduda laibak katlamlaga khong adu thangdo. Matam aduda Nangna khong hek thangdokpaga konongi sanathong mapa soidana oigani. Mani lairembi aduna semlakpa lambi aduda laklami asumna lakpana aroiba lambi adu yaure. Mani laibak adu katlamlaga khong adu thangdore mana hek kanthokpaga mitrangi lambi adu sumangkhirami. Konongi sanathong mapa oirami. Sanathong ngakliba langmi aduna mani bu ubada harauna ningthau salaibu kokthokpa chenkhirami. Ningthau salai maharani laisembi mayam singadu loina thorei. Mani su konongi manungda sangsilai aduga ningthau salai bu makhong sokna khurumi. Maharani laisembi da su khurumi. Mani ningthau ai pele masidagi hena penjaba kai laigani thajade. Iningthau masidi lanmi oibai gi thau pangthopani.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯄ ꯆꯌꯣꯜ 9 ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯅꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ, ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯅꯆꯥ ꯃꯤꯠ ꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯎꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯅꯨꯗꯤ? ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯅꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯆꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯗ ꯃꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫